Jıqo, pidəme, çəmə xosə Oqtay əğən kali sıxanon bıkəm. Iştı Xıdaşirin əğə dəvom bəkarde. Məmnun. Səlamu əleykum. İjən votəm, dırod, nimə, nomə. Demək, mı quş dodəbim bəşmə, bə doktor Xıdaşirini qəpşə rəva, yoxmun tarixi mənbon quş dodəbim. Əy mən nıvışte ki, bə mınən xoş be pidə, əncəx quş doy kuyən co bezındənim. Demək, çəmə tolışiku jıqo qılə adət hese, həmeku bəməseyon ki, maştə-maştə bəştə na və ki beşe, əgər çokə odəm beşe, rujo çok dəvarde. Bədə odəm beşe, rujo bəd dəvarde. Imru tojə sori, nuyə sori iminə ruje, sor təhvil be 13:47 dəğədə. Mınən bı sosial şəbəkədə pime ki, bə çımı və iminci şımə beşəyon, ın xosə tolışon, çəmə nuraniyə sipriş, Xıdaşirin boli, çəmə yolə boə, çəmə Əli boli, inşallah Mirfəyaz boli, inşallah mı umu kardəm ki, məxsusən çımı omsornə sor çok dəvarde inşallah. Yəni çımı piyə odəmon, çımı piyə odəmon bə çımı na beşən, çımı qəşənqə tolışon, çımı şirə tolışon, mərdə tolışə boliyon bə çımı na beşən. Çəmə adətonku qəp bıjənəmon, şımə qəp jedon, mı həni mı ıştə vindeyon bəvotem, handeyon ne, vindeyon bəvotem. Demək, bəməku Kulə şəvi həmə kəs zındə, i kərən bıvotım, nıznə kəson, cəvonon ki məstən əməni, əvon məstən ki, Kulə şəvi heç kəs bə heç kəsi kə nəşi. Hər kəs Kulə şəvi əzizə şəv hesob bəke, Kulə ruji əmə satiyə balən əyo votşe ki, ıştə sey koç kardedən, yəni kəçəl ətoşin çəmə sey. Əyoən piyəmerdon bə resə amandin, ha dəvardedə bə odəmi giyə kəvobi əjənin ki, nubeynə. Nubeynə. Bə kəvoş əvindi giyə kəvob sıbə. İndi ısən şukur bə Xıdo. Məsəl üçün, çımı mı ıştə xatirə qəp bıjənım. İminci kərə, iminə kərə bə Kışti Ğande şəm, təqribən 67-minci sori. 7 yaşım bə, iminci sinifdə handəyim. Çımı boən dımı i sinifdə handə be, çımı sən i sor yol be. Əmə çəmə toyfə əzizə bala bimon. Əzizə bala bə mənədə ki, çımı pıə i kə di evlənmiş bəbe. Əmənən, yəni, tojə yoğ moədə bəymon deyənə, əməni bı toyfə həmə bə pıə qoroş veyşon əpi. İjən çımı moə ğəribə kinə bə çəmə diyədə. Çəmə diyədə çımı moə viyəvulije əslən. Vəyu omə, demək, rus dili müəllimi bə. Əyən bə di ıştə yaşi qədər çanə diyədə odəm hese bə həməyış dərs doə. Ki həmə əzizə müəllim bə. Əçəy xotışon piyə, hətta bıvotım ki, çımı pıə kəfşəni odəm be, bə kəno beyəşi, kənoədə ko əkə. Moə xoto isə di həmə kəsi pidə be. Çəmə qılə fərasətinə amuəzo hese, çəməsən yaş, çəmə yolə amuəzoe, çəməsən ço yaş yol be. Əv vey fərasətin be. Məsəl üçün, Kulə şəvi bə id, bə Kışti Ğande şedənin. Çünki bə co kəsi kə şe bedəni. Əy əmənış i ruj bənə piyəte, eqıne bə məhəllə-məhəllə bə kəon. Dəştə votə, ımon çı Gülərə müəllimi əğlonin. Məsələn, Gülərə müəllimi xoto əv jəyn vəyun pidə deyənə, ım çəmi zındə. O bəvənən, bəvədə moğnə har kəsi nədin. Xeyli moğnə dodən, ki kədə çokə şeyon hestbin. Ruji dırozi əmənış novne, şanqovoni omimon beşimon bə kə. Çəmə kə tojə məhəlləde, çımı dədə yurt, çə yolə amuəzo kə kanə məhəlləde. Əmənən tarsədə, uje tars dəşə bə çəmə con ki, bə kə çoko bışəmon. Dın hərəkəti, vindəmon ki, çokə hərəkətmon kardəni, ıştən dərəsdəmon. Şimon qədə amumon piyəte ki, bəmə pənah beşu, əməni buyə bə kə. Əyən varde əmənış, pənahış varde, i kərən omimon bənin polisə, çəmə pıə, Xıdo şımə mardon rəhmət kə, nevencənəş kardə, qıləyən bipə şivış dıroz kardə ıştə və. Rəhmət. Ha, Xıdo marde. Şivışən dıroz kardə, ısə əməni silis kardə. Votə konco çiçe, həməmon qəp şe, çiç bəmon qəp şemone. Immonən qəp şe ki, votəbin ki, Gülərə məllimin oğlan nəredi. Tırki votəbe, mı bəvədə tolışi zındənıbim, 7 yaşım hıstbe, məktəb tolışi şedəbim, hələ tolışi zındənıbim. Çı moə şəhərıjə kinə be qoroş, əv tolışi qəp şedənibe. Peşo çı moə qarde, tolış be, əslış viyəvuluj be. Hətta Şağlaçədə iminci tolışi folklor ansambl hıstbe, Şənlik ansambli, yaşne odəmon bəznen, bəməsen, çı həm təşəbbüskar bə, həmən çı bədi rəhbər bə. Di bə di eqındəbe, tolışi nəğmonış qırd karde, folklor ansamblış soxte, ansambl beşe ta axırdə Polşədə Qızıl Balta mükafatış se. VDNX-də seminci vırəş qəte. Nəysə. Imi ki məse Gülərə məllimin oğlan nəri, ım tikiyən əsəbin be, bə hayış yoğım je çı bifə şivədə, jeni zoə jenon şımə, Gülərə məllimi zoəyon şımə. Çə vaxtəku pandə nomə be bəmə ki, əmə votiyədə bəbe ıştə pıə nomi bıvoti. Əğıl bimon, dərəsdəri bimon, çəmə fərasətnamə zoə əmənış jeni zoə ki bi təqdim karde. Im çımı qılə xatirə, yəni ım ha id omiyədə, çə vaxtəku pandə nomə be bəməno, əmə bə kışti ğande nışimon. İ kərən yol bimon 90-də handiyədə, əmə ujə deştə təşəbbüsi, zon gitarə piyətimon, bı adi açıq, bəştə sinfi həmro əğlon, kinon kəon xususən, əşimon bə Rəhmət vote-vote de gitarə, bə Rəhmət əvotimon, kışti əğandimon, çəyən ənıştimon çəvon sürfədə, yəni tojə sori jıqo ğəbul əkəmon. Ha, inşallah ki, ım çımı əğləti xatirə be, bo şımənım qəp şe. Isə de şımə bə i vırə, mınən bə şımə təbrikon xoş bedəm. Cəmi tolışi xəlqi de nuyə sori anqıl təbrik kardəm. Bəvon çı soronsən, dəvardə soronsən, xoşə soron, çokə soron orzu kardəm. Qıləyən adətmon hese ki, şımənən əzındon ki, demək, idi bəna, kuləşəviyən, idəşəviyən, əzizəşəvonədə odəm ıştə mardəyon, ıştə rəhmətşəkəson bə yod dəndə, xususən tojə, çılım benışə kəs, sor benışə kəs siyo id kardə. Çəmənən tojə mardəkəson hestin, sor benışə kəson hestin, mı məxsusi bı di oməm, demək, həftə haftminə ruj, yəni vıjorə ruji oməm. Məxsusi ın coğomon ziyarətgahon nəvedəm, ımruyən qılə çəmə əzizə boli ğəbisə bim. İnşallah ki, bəçəy ruhim dıvo hande, fatihə xeyr hande. Xıdo əvoni həmmə rəhmət kə inşallah. Amin. Ha, inşallah ki, ha, maştənəku inşallah əmə idən dəvone bəznemon. Əmə ıştə siyo idmon dəvone, inşallah ki, maştənə bə çəmə nə həşiyənə, ruşinə rujon bon, ruşinə soron bon inşallah. Şıməni həmmə təbrik kardəm, bəştə dıl dəndəm şıməni, ımru vey şo bim ki, ım şəvım de şımə i vırədə ğeyd karde. Mı ısə ğonəğə vırədəm, bəsə bəmən bə Mirfəyaz boli vote ki, i dasə odəm qırd bəyo, həm bə çımı qorəş, həm bə kəsobi qorəş, əğlə hurə vitdən, şo-şo kardən, mı esiyəm çəvonku ısə oməm niyovəm qılə dıminci mərtəbədə qılə otağədə nıştəm ki, kuləşəvi ğoşt be nıznim, bə Əli bolim vote. Votəm ki, ımru hukmən mı ğoşt bəbem, ğoşt bim, şo bim, ıştəniyən şo hesob kardəm. İnşallah bə çokə rujon bışəmon inşallah. Amin. Vey sağ bıbən. Səlomət bən, xosə Oqtay boli, xosə təmşəkon, Oqtay boli çəmə Azərbaycan Tolışon İctimai Şura Məclisi sədri, çəmə xosə qiramiyə, zəhmət bıkəşə tolışe. Xudəşirin boli, zəhməti dəvom bıkənən. İ kəlmən bıvotım. Bəli. İ kəlmən Xudəşirin boli, ıştı nəvon vəyədə inşallah, ıştı sıxani ebırım. Buyur, buyur, sahibi ixtiyariş. Əsasən mı cəmi tolışon təbrik kardəm, məxsusən ğəribə elonədə bə kəson, əmə çəmə dılədə bə duson, çünki ğəribə eldə əvoni təbrik karde mı zındəm ki, səbobe ki, bə mənədə ki, yəni ıştə zəminiku, ıştə vətəniku diyəro eqınən, ısə har kəs ıştə güzərani, coğom, yəni, nokə, güzərani nokə ki, boştə güzərani nokəti kardə. Boştə balon qorəş, boştə balon qorəş. Rujə ruj bıbu ki, əvonən ıştə elədə, ıştə vətəndə, çokə rujonədə, inşallah, xəyə rujonədə iştirak bıkən. Həmmə təbrik kardəm, şımə simədə Əli boli, Mirfəyaz boli, cəmi ğərib ölkədə bə tolışə balon, çəmə mısılmonə balon təbrik kardəm. Vey sağ bıbən. Xıdo şirin boli, vey sağ bıbi. Buyurən. Sağ bışım, əzizə boli. Var bıbən. Sağ bıbən.